Hello, good morning, viewers khan. Aji morning moi eni bhabna kuri thaka, apna khan bi kina bhabna kuri ase, moi etu kotha kobo mon jai ase. America te toh moi bi jai sa nai. YouTube te jai, TV te jai, paper te jai. Hoile bi dunia laga sob leader khan karne pratna kuri thaka te saki kisam bi paise. Hoile bi kobole bi thake, na kobole bi thake. Bishi bhag toh moi pray kuri thake. Hoile bi etu kinaka manu ase na koi kena sai kena thaka time te Donald Trump che etu America president toh bishi alag ase koi kena sai thakishe. Ena sai thaka time te 2017 te tai president thaka time te White House te ekta kotha koishe. Barack Obama president thaka time te mota mota shadi kuribo, maiki maiki shadi kuribo, mota khan naga loi di kena maiki bonabo. Eneka laga ki ki law khan sob allowed kurishe, pass kurishe. Etu piche te Donald Trump ahi kena president hoa piche te tai Bible ke dhurishe, promise kurishe. Tate kiba kotha ekta koishe tai, "America don't worship government, America worship God," koishe. Khatta pra. Aya, etu toh bishi alag kotha ase toh. Koi kena moi TV te sai thakishe. Etu toh moi ke bishi alag anointing power tai etu kotha koa time te. Ami bohi thaka laga TV osor te Isor laga anointing power of the Holy Spirit feel kurishe etu huna piche te. Aru moi ekdom alag dunia te loi ja nisna moi ke ekta eneka atma pra loi jaise. Etu hosa ase, ena koishe. Aru etu tai muk pra koa nohoi. Hoile bi etu tai la, moi laga kam ase, ena koishe. Eneka hoa piche te 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. After 8 years, America don't worship government, but worship God. America toh government ke puja nokore. Kunuba koi nohoi. Dunia te thakibo mon ase koile politics ke biswas kuribi. Heaven te jabole ase koile mane Jisu ke biswas kuribi koi kena kunuba pra statement kura bi hunise de. Hoile bi eneka koa manu laga activities aro tai laga halat ke sath every day corruption, corruption, corruption he dikhi ase. Hoile bi Donald Trump pra America toh government ke puja nokore, America toh Prabhu Isor Krista ke, Prabhu Isor Krista Jisu Masih ke puja kuri, tai ke mang kuri, tai ke mahima kuri, tai ke stuti aradhana kuri, eneka hoa piche te 8 years te tai ke marisile, kan ke he lagise o. Kan ke he lagise. Mura nai. Etu pra Bible te words become flesh. Kotha toh mangsu hobo koa toh hosa ase koi kena ami nicha bhabna kura. The words become flesh. Kotha toh mangsu hobo koa toh hosa ase. Etu pra tai pra ki koi, etu nisna tai ke matha ke aim kura. After 8 years, tai ke kan ke he lagi kena, tai jua kali president rally, upcoming November te election lobole ase, tate tai bacha, tai bachai dia. Aru Isor laga naam ucha kura, ena dikhi kena, ami khan biswas kura, plus etu tai pra muk te Jisu pra he bachabo. Aru Jisu ke mahima kuribi, Jisu ke worship kuribi. Eneka tai muk te eneka koa toh hosa ase. Ami hisab te koile muri jaise. Hoile bi tai ke kineka hoi kena ena bachaise na koi kena bhabna kura time te bishi asurit lage. Aru tai pra kotha koa, "America don't worship government but worship God," ena koi. Etu laga kotha toh bahar te ulaise de koi kena ami nicha bhabna kura. Aru biswas, aru ami khan kotha te ena khara kuri thakile, ami khan bi Isor pra bachabo de koi kena. Etu moi bhabna kura, sai kena thaka, observe kuri na thaka, Isor kotha toh awaz tu mangsu hoi koa toh hosa ase koa laga, moi laga family members, viewer khan ke ami la opinions and understanding spiritually, mentally, emotionally, etu moi observation laga apni khan ke share kuri di ase. Thank you. Hello, good morning, viewers khan. Aji morning moi eni bhabna kuri thaka, apna khan bi kina bhabna kuri ase, moi etu kotha kobo mon jai ase. America te tu moi bi jai sa nai. YouTube te jai, TV te jai, paper te jai. Hoile bi dunia laga sob leader khan karne pratna kuri thaka time te saki kisam bi paise. Hoile bi kobole bi thake, na kobole bi thake. Bishi bhag tu moi pray kuri thake. Hoile bi etu kinaka manu ase na koi kena sai kena thaka time te Donald Trump che etu America president tu bishi alag ase koi kena sai thakise. Ena sai thaka time te 2017 te tai president thaka time te White House te ekta kotha koise. Barack Obama president thaka time te mota mota shadi kuribo, maiki maiki shadi kuribo, mota khan laga loi di kena maiki bonabo. Eneka laga ki ki law khan sob allowed kurise, pass kurise. Etu piche te Donald Trump ahi kena president hoa piche te tai Bible ke dhurise, promise kurise. Tate kiba kotha ekta koise tai. America don't worship government. America worship God koise. Khatta pra. Aya, etu tu bishi alag kotha ase to. Koi kena moi TV te sai thakise. Etu tu moi ke bishi alag anointing power tai etu kotha koa time te ami bohi thaka laga TV osor te Isor laga anointing power of the Holy Spirit feel kurise etu huna piche te. Aru moi ekdam alag dunia te loi ja nisna moi ke ekta eneka atma pra loi jaise. Etu hosa ase, ena koise. Aru etu tai muk pra koa nohoi. Hoile bi etu tai la, moi laga kam ase, ena koise. Eneka hoa piche te 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. After 8 years, America don't worship government, but worship God. America to government ke puja nokore. Kunuba koi nohoi. Dunia te thakibo mon ase koile politics ke biswas kuribi. Heaven te jabole ase koile mane Jisu ke biswas kuribi koi kena kunuba pra statement kura bi hunise de. Hoile bi eneka koa manu laga activities aro tai laga halat ke saath every day corruption, corruption, corruption he dikhi ase. Hoile bi Donald Trump pra America to government ke puja nokore, America to Prabhu Isor Krista ke, Prabhu Isor Krista Jisu Masi ke puja kuri, tai ke mang kuri, tai ke mahima kuri, tai ke stuti aradhana kuri, eneka hoa piche te 8 years te tai ke marisile, kan ke he lagise o. Kan ke he lagise. Mura nai. Etu pra Bible te words become flesh. Kotha to mangsu hobo koa to hosa ase koi kena ami nicha bhabna kura. The words become flesh. Kotha to mangsu hobo koa to hosa ase. Etu pra tai pra ki koi, etu nisna tai ke matha ke aim kura. After 8 years, tai ke kan ke he lagi kena, tai jua kali president rally, upcoming November te election lobole ase, tate tai bacha, tai bachai dia, aru Isor laga naam ucha kura, ena dikhi kena, ami khan biswas kura, plus etu tai pra muk te Jisu pra he bachabo. Aru Jisu ke mahima kuribi, Jisu ke worship kuribi. Eneka tai muk te eneka koa to hosa ase. Ami hisab te koile muri jaise. Hoile bi tai ke kinaka hoi kena ena bachaise na koi kena bhabna kura time te bishi asurit lage. Aru tai pra kotha koa, America don't worship government but worship God, ena koi. Etu laga kotha tu bahar te ulaise de koi kena ami nicha bhabna kura. Aru biswas, aru ami khan kotha te ena khara kuri thakile, ami khan bi Isor pra bachabo de koi kena Etu moi bhabna kura, sai kena thaka, observe kuri na thaka, Isor kotha tu awaz tu mangso hoi koa tu hosa ase koa laga, moi laga family members, viewer khan ke ami la opinions and understanding spiritually, mentally, emotionally, etu moi observation laga apna khan ke share kuri di ase. Thank you.